кколеб жо. Ва гьелъ хъвалеб ккола ФатхӀул МугӀиналда, масжид гьеб бугила какие жиб вакъфу гьабураб жо, гьеб гьечӀила хӀакъикъаталда вагӀзабазеги ва цоги-цоги цинги азкаразеги жиб вакъфу гьабураб жойин абун, аслу халабун нилъ рукӀунгутӀи, нилъеца гьарулел азкараз аслуялъе нилъеца мишаят гьабулелъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб. كلها بصيغة الإفراد, кинаниги гьел азкарал ругила муфрадасул сигъаялда, муфрадасул сигъа, ай, хӀакъикъаталда жив вукӀине жинца азкарал гьарулаго, БетӀалла, дуца дие кье, БетӀалла, БетӀалла, мун дида гурхӀайин абун жинца абулевлъун, гьедин аварагасдасан бачӀун букӀин халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, цохӀо Мадинаялъул хутӀизегӀан, Мадинаялъул хутӀизегӀан. Имамас хол рагӀун аби, нилъеца цебехунги бицана нужее, гьеб букӀи нахъ ругезда лъаялъул мурадалда, гьеб мехалъги жинца машгиталда ругел чагӀазе мишаят гьабунгутӀи как балел гӀадамазе, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ цинги громкоговорителал ругин абун, микрофонал ругин абун, имамзаби рукӀунгутӀи жодоца азкарал машгит цӀун жодоца гьарулеллъун, машгиталда жанир какал ралел гӀадамалги рукӀун ругеб хӀалаще, масжид абула сужда гьабулеб бакӀ абун абуларо, азкар абун, азкарал гьарулеб абуларо, азкарал гьарулеб бакӀ абун. Гьелъ нилъеца бицухъе цебеги, нилъ рукӀине бегьуларо жиб жиндие гӀуцӀараб жо цогидалдалъун нилъеца гьеб хвезабулеллъун, ай азкараздалъун машгиталъул роль хвезабулеллъун.